المؤلف الشيخ المربي العلامة العارف بالله الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى، ونفعنا والمسلمين بعلومه، وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. التحذير من ترك الذكر. Ka'dinto panèka tahdzir, ultimatum, memberikan ungkapan waspada, makènga' dhâri, atau ako'na kaè padâ. Min tarki dzikri, dhâri anèngghâl dzikir. Laqad hadzdzarallahu, yaktè ongghu-ongghu awanti-wanti, aberri' ultimatum, aberri' peringatan pasal Allah Ta'ala, ibadahu, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabulâna Allah, min tarki dzikrihi, dhâri anèngghâl adzikir dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahdzir ka'dinto, ungkapan waspada ka'dinto. Ako'-nako'è ka'dinto. Fi kitabihil karimi, è dâlem kètabbhâ Allah Al-Karimi, sè karim molja. Wa ala lisani rasulihi, bân è ngatasè lisanna Rasulullah ajunan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama hadzaral arifuna billah, akadhi ollèna aberri' peringatan pasèra bânnya'-bânnya' orèng sè arif, sè onèng, sè kennal billahi kalabân Allah, minal murabbin, dhâri bânnya'-bânnya' pendidik, wal mursyidin, bân bânnya'-bânnya' mursyid. Makènga' tahdzir maf'ula muridihim, dâ' bânnya'-bânnya' muridda kabbhi ka'dissa al-arifuna billah, min tarki dzikri, dhâri anèngghâl dzikir, kadzalika akadhi ka'dissa sè bâdâ è dâlem Al-Qur'an bân hadits. Amma fi kitabillahi ta'ala, anapon è dâlem kètabbhâ Allah Ta'ala Al-Karim. Faqad qala Allahu ta'ala, "Wa man ya'shu an dzikrir rahmani nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin. Wa innahum layasuddunahum 'anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun." Allah. Wa man, bân dhinèng sapa orèng, ya'shu arèya mèngo, i'rad, pasèra man, an dzikrir rahmani, dhâri adzikir dhâri ajunan Allah Ar-Rahman. Napa jawabbhâ? Nuqayyid lahu syaitana. Nuqayyid, maka anyèyapaghi pasèra sèngko' lahu è ka'dinto man syaitanan dâ' ka syaitan. Yakni, nyèyapaghi kodhu maghâmpang. Sètan ghâmpang kaangghuy maso' aghudhâ. Fahuwa lahu qarinun, maka dhinèng sètan, maka dhinèng jârèya sètan, lahu è ka'dinto jârèya èngghi man, qarinun panèka sè abhârengngè. Wa innahum, bân saongghuna sapa bânnya'-bânnya' sètan, la yasudduna panèka yaktèna bhâkal angalangè, anyegghâ sètan, bânnya'-bânnya' sètan. Hum dâ' ka kabbhi alladzi, hum dâ' ka kabbhi man. Anis sabili, dhâri jhâlân kabhendherrân, wa yahsabuna, bân anyangka sapa kabbhi èngghi man, annahum dâ' saongghuna sapa kabbhi man, muhtaduna panèka ngala' pètodhu kabbhi man, padahal abâ' parappa'na sessat. Èkabhâreng bi' sètan. Orèng sè ta' biyasa adzikirân, ka'dinto èbhârengngè sètan, sètan mampu, sètan kellar kaangghuy entar dâ' ka orèng ka'dinto. Lah, karna can lambâ' bahwa dzikir ka'dinto benteng kaulâ bân sampèyan dhâri sètan. Wa qala ta'ala, "Wadzkur rabbaka," bân adzikira bâ'na dâ' Pangèranna bâ'na, "fi nafsika," è dâlem abâ'na bâ'na, "tadarru'an wa khifah." Tadarru'an kalabân tadarru', kalabân ngadhupok. Ngadhupok nèka khusyu', ya. Wa khifatan bân kalabân khifah, angarassa'aghi rassa tako' dâ' Allah. Wa dunal jahri minal qauli bân tanpa nyarèng dâri oca' bil ghuduwwi kalabân bâkto ghu-lagghu wal asali bân lem-malem. Wa la takun bân jhâ' bâdâ sapa bâ'na Muhammad minal ghafilina, arèya satengnga dâri bânnya'-bânnya' orèng sè loppa, ka'dinto khitabun lin nabi, jhughân otomatis khitabun lil ummah. Wa qala bân adhâbu pasèra ajunan Allah fi dzammil munafiqina è dâlem anyella bânnya'-bânnya' orèng munafik, wa la yadzkurunallaha illa qalila. Tandhâ-tandhâna orèng munafik jiyâ bân ta' adzikkèr kabbhi munafiqun Allah dâ' ka Allah Ta'ala, illa qalila, angèng kalabân sakonè'. Ay illa dzikran qalila. Wa amma fi sunnati Rasulillahi, bân anapon è dâlem hadis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ruwiya, maka ongghu-ongghu èriwayataghi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkurunallaha fihi, la yadhkuruna fihi Allah." Tadâ' dhinèng dâri sèttong kaom yaqumuna arèya jâgâ kabbhi kaom min majlisin dâri sèttong majlis tempat katoju'an along-polong. La yadhkuruna, halè ta' adzikkèr kabbhi kaom fi dâlem majlis Allah dâ' Allah. Illa qamu, angèng jâgâ sapa kabbhi kaom, an mithli jifati himarin, dâri saompamana bhâthângnga himar, kalandai. Wa kana bân bâdâ alaihim panèka è ngatasè kabbhi kaom hasratan. Wa kana bân bâdâ ponapa majlis alaihim ngatasè kabbhi kaom hasratan panèka kaseddhiyan atau karogiyan yaumal qiyamah, è arè kiyamat. Orèng mon along-polong, tadâ' dzikkèr sama sakalè neng è tempat ka'iyâ dâ'-kandâ'ân, pajâgâ, nèka aslina boceng luar biasa mongghu malaèkat. Dan maha keterangan laèn, manabi tadâ' sè maos sholawat sama sakalè nèka boceng bhâthang. Bân bâgi neng arè kiyamat bhâkal èkarassa ka'dinto sèttong karogiyan sè èkangen bângen. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi nèka jelas tentang betapa pentingnga kaulâ bân panjhennengngan ta' pot-lopot, ta' paloppa neng sèttong majlis along-polong bân samacemma, adzikkèr dâ' ka ajunan Allah Subhanahu. Palèng bhuntenna kaulâ bân panjhennengngan enga' sholawat bân enga' dâ' ka kafaratul majlis. Anjâgâ maos sholawat, setiap tempat sè ta' maosaghi sholawat nèka muntinah, amis. Bân sè nomer dua itu, kafaratul majlis, yakni subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dzikir. Bhâkal ngapus kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sè bâdâ neng majlis ka'dinto. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man," dhinèng sapa orèng, "qa'ada," panèka toju', "man maq'adan," è sèttong katoju'ân, "lam yadzkurillaha fihi," sè ta' adzikkèr man Allah, Allah fi dâlem maq'ad, kana, maka bâdâ, kana, maka bâdâ. Ponapa ka'dissa' maq'ad alaihi è ngatasè ka'dissa' èngghi man. Minallahi, dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiratan panèka, at-tirah ka'dinto an-naqsu, kakorangan, wal hasrah wan nadamah, bân karogiyan, kaseddhiyan. Kana, maka bâdâ ponapa ka'dissa' èngghi maq'ad, alaihi, è ngatasè man, minallahi, dâri Allah, tiratan panèka dhâddhi tirah, dhâddhi karogiyan otabâ kaseddhiyan, kakasta'an. Wa man, bân dhinèng pasareng, ittaja'a panèka toju', tèdung mèrèng pasèra man ittija'an muttaja'an halè, muttaja'an dâ' ka tempat tèdung mèrèng. La yadzkurullaha, sè ta' adzikkèr pasèra man Allah, dâ' Allah, fi dâlem ka'dissa' mudja'. Kana, maka bâdâ ponapa mudja' alaihi, ngatasè man, minallahi, dâri ajunan Allah, tiratan panèka tirah, kakasta'an, kaseddhiyan sè bhâkal èkaseddhi paghi. Wa ma masya ahadun mamsya, bân ta' jhâlân pasèra sèttong orèng mamsya neng è sakennengngan jhâlân, la yadzkuru, sè ta' adzikkèr pasèra man Allah, dâ' Allah, fi dâlem ka'dissa' mamsyan illa kana, angèng bâdâ ponapa mamsyan alaihi, ngatasè man, minallahi, dâri ajunan Allah, tiratan panèka dhâddhi tirah, kaseddhiyan atau karogiyan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أيضا قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة. Ta' toju' pas sèttong kaum majlisan dâ' ka sèttong majlis. لم يذكروا الله, sè ta' adzikir pasèra kabbhi èngghi kaum Allah dâ' ka Allah في dâlem kassa majlis. ولم يصلوا, bân ta' maos shalawat pasèra kabbhi èngghi kaum على نبيهم ngatasè nabbhina èngghi kaum. إلا angèng كان عليهم, bâdâ ponapa majlis عليهم panèka, عليهم ngatasè kabbhi èngghi kaum, ترة panèka kaseddhiyan atau kakasta'an karogiyan. النقص والحسرة والندامة. فإن شاء, maka lamun kasokan Allah, عذب, maka nyèksa pasèra Allah هم dâ' ka kabbhi èngghi kaum, وإن شاء, bân lamun kasokan pasèra Allah, غفر, maka nyapora pasèra èngghi Allah, لهم è kandi' kabbhi èngghi kaum. Tanta'èpon ka'dinto ta' anojo'aghi dhusa. Ta' dzikir, dzikir ka'dinto anjuran, bânnè pas dhusa mon ta' dzikir, pon cè' pentingnga. Coma napa sè maksodaghi إن شاء غفر, manabi bâdâ dhusana orèng ka'dinto, ghi. Mon èsapora nèka ta' èadzab, manabi èsapora, manabi èsapora èto ta' èadzab, manabi ta' èsapora, èadzab, manabi bâdâ dhusana. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ليس tadâ' يتحسر panèka ngarassa'aghi rogi atau kasta padâ أهل الجنة pasèra penduduk sowarghâ إلا على ساعة angèng ngatasè bâkto مرت sè lèbât ponapa bâkto بهم kalabân kabbhi èngghi ahlul jannah لم يذكروا الله فيه sè ta' dzikir kabbhi èngghi ahlul jannah Allah, Allah فيها dâlem ka'dissa' èngghi sa'ah. Paghi' orèng neng kiamat nèka mon maso' sowarghâ nèka lo' seddhi. Kecuali sè èkaseddhi nèka bâkto sè lèbât tanpa sè èdzikir. Astagfirullah. وأما ما ورد من أقوال العارفين, bân anapun dhinèng bhârâng katerrangan ورد sè tekka èngghi ma من أقوال العارفين dâri bânnya'-bânnya' dhâbuna orèng-orèng al-arif. Al-arif billah, orèng-orèng sè onèng. فقد قال سهل, maka ongghu-ongghu adhâbu pasèra Sahal, Sahal At-Tustari. ما أعلم معصية أقبح من ترك ذكر هذا الرب. Ta' nèngghâl, ta' onèng pasèra kaulâ معصية dâ' sèttong kama'siyatan أقبح sè lebbi jhubâ' من ترك panèka lebbi jhubâ' nè. من ترك ذكر هذا الرب ètèmbhâng, أي هو أقبح. من ترك ذكر هذا الرب ètèmbhâng dâri anèngghâl adzikir panèka nyatana Allah, Pangèran, yakni Allah. Yakni ma'siyat napa bhunten? Ki, menurut beliau nèka èangghep ma'siyat. Beliau nèka èangghep ma'siyat. Wa illa dalam fikih ka'dinto ta' èkoca' ma'siyat. Yakni dalam sudut pandang orang-orang as-salik ilallah nèka bhunten. وقال أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه من علامات النفاق, panèka satengnga dâri tandhâna kamonafèkan, ثقل الذكر, dhinèng berrâ'ân adzikir على اللسان, ing attas lisan. فتب, maka tobat sampèyan إلى الله, dâ' ka Junjungan Allah Ta'ala, يخف الذكر, maka dhemmang ponapa adzikir على لسانك, ing attas lisanna sampèyan. كأنه, adâ' kandhâ pasèra Abul Hasan Asy-Syadzili اقتبس, panèka amondhut pemahaman pasèra Abul Hasan Asy-Syadzili, ذلك, dâ' ka ka'dissa pemahaman من وصف الله, dâri sèfatta Junjungan Allah Ta'ala للمنافقين, è ka'dinto bânnya'-bânnya' orèng munafik. Napa dhâbuna Junjungan Allah sè dhâddhi mahallul iqtibas dâri Sayyidina Abul Hasan Asy-Syadzili? إن المنافقين, saongghuna sabâ' bânnya'-bânnya' orèng munafik, يخادعون, panèka anèpo kabbhi munafiqun, الله, dâ' Allah. وهو خادع, bân dhinèng Junjungan Allah, خادع panèka sè anèpo, الله, dâ' kabbhi munafiqin. Yang karep co-ngoco, abâ' co-koco. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى, bân nalèkana jâgâ sapa kabbhi munafiqun dâ' ka solat, قاموا, maka laksana'aghi sapa munafiqun كسالى, halè padâ sengka kabbhi. يراءون الناس, halè riya' terro alam kabbhi ghi munafiqun, الناس, dâ' bânnya'-bânnya' manossa. ولا يذكرون الله, bân ta' dzikir sapa kabbhi munafiqun الله, dâ' ka Junjungan Allah, إلا قليلا, angèng ponapa sè sakonè'. أي إلا ذكر، إلا قليلا, ha? إلا قليلا. إلا قليلا, angèng kalabân sè sakonè'. إلا قليلا، أي ذكرا قليلا. Wa qila bân èdhâbuwâghi, li kulli syai'in panèka èkaandi' sapa-sapa sèttong-sèttong uqubatun dhinèng uqubah sèksaan, wa uqubatul arif bân dhinèng sèksaanna orèng sè onèng dâ' ka ajunanna Allah, inqitha'uhu panèka pegghâ'ân èngghi arif ani dzikri dâri adzikir. Fa 'alal aqili maka panèka wajib ing attas orèng sè andi' akal, ayyantabiha dhinèng kodhu sadar. Pasèra akil, min ghaflatihi dâri sèfat loppana èngghi akil, wa ayyas'a bân kodhu alako, ausaha pasèra akil jaddan kalabân, jaddan hale ongghuwân, fi iqadhi qalbihi dâlem maodi' majâgâ atèna ka'issa akil, bi dzikri rabbihi kalabân adzikir Pangèranna èngghi akil. Mon orèng lakar andi' akal, kodhu dhuli lepas, dhuli sadar, dhuli jâgâ dâri sèfat kaloppa'anna, èssè'è bâktona kalabân betul semangat, paodi' atèna kalabân amolaè adzikir dâ' ajunanna Allah. Dzikir itu ta' èbâtessè, adzikir nèka 100, 200 enten. La dzikir pon. Kalabân iksar. Muttasifan hale sè asèfat bi sifatil mu'minin kalabân sèfat bânnya'-bânnya' orèng mukmin, adz-dzakirin Allah katsira, sè adzikir kabbhi mukminin, Allah dâ' ka Allah katsiran kalabân bânnya'. Ba'idan tor sè ajâuwi an sifatil munafiqin dâri bânnya'-bânnya', dâri sèfat bânnya'-bânnya' orèng munafik, alladzina nyatana orèng bânnya', la yadzkuruna Allah sè ta' dzikir kabbhi munafikun Allah dâ' Allah illa qalilan angèng kalabân dzikir sè sakonè'.